Cä yɛ lar mal kɛ cä wä mal nath kɛɛliw mal nath kɛn ja̱a̱ŋ. Din di ni tëëkɛ ruac mi, I mean, tëëkɛ mi bä nyɔk mi kuay guɔ̱ɔ̱r ko. Bä cok nyɔk guur pan cäŋ ëë dan kɛ cäŋ 23 kä pay ŋuan ɛmɛ. Cä ŋa̱t topic kɛ kui̱ päth ni Nuɔrä, which is learning kɛ ɣöö bi kɔn kɛ ŋa̱c kiɛ buɔk päth ni Nuɔrä mɛn dan in gɔ̱a̱rkɛ. Ɛmɛ mi cɛ thuɔ̱k, so nɛmɛ ɛ nyuak kɛ ɣöö banɛ nyuak kɛɛl kam lɛr. Kɛ jɛn cäŋ cä lar yɛ cäŋ kɛ 23. Cä chapter 3 cä kuɛn. Chapter 3 mi ca title ɛn ɣöö Space and Time in Ciɛŋ Nath. Seasons, the 12 month, Old and New versions, and the meaning of the month. Tɔ̱tɔ̱ canɛ lät jɔɔdiɛn, canɛ kɛ kuën kä ciɛ canɛ kɛ liŋ. Cäŋ ëë dan kɛ juɔk ëë ci wä. Ko jɛn ɛ ŋa̱t ɛ bärɛ lɔŋ ɛ article mi di̱i̱t. Cä ŋuɔk ciökni kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ kulɛ ciak. Kä ram mi go̱o̱r learning bɛ mɔ tɔɔt in guic bɛ ka̱n kä ram mi cɛ wä lɔcdɛ bä. Ŋot thilɛ ji̱ gua̱n nyal ŋuɔ̱t. Chapter ban ɛ, I mean chapter ci kɔn ɛ la̱t. Jɛn cä kuën yɛ luɔt ɣöö canɛ introduction dɛ canɛ kuɛn canɛ lat cɛ ŋi̱i̱. Kä number 1. Number rɛwdɛ la number 2 canɛ season kɛnɛ Ciɛŋ Nath ci kɔn lat thi̱n. Title nɔmɔ. Number diɔ̱ɔ̱kdiɛn, canɛ 12 month. Päth da̱ŋ wäl rɛw kä Nuäär ci kɔn kɛ la̱rɔ. Number ŋuandiɛn, canɛ wä kä Old kɛnɛ New version. Mi luɔ̱n Old kɛnɛ New version kɛ thok naath kɛ päth tëë wal, päth Nuäärä tëë wal kä da̱ŋ wäni. Kɛnɛ liɛɛthni kɛ thutni. Kɛ päthken kɛnɛ päth kɔn kɛ different. Kä dee kɛ ŋu? Dee kɛ ca päth kɔn ti ca kɛ bɛ rit kä January. Kä päthken tëë kɔn kuɛn kɛn kɛ tok kɛn kɛ kä pay bäŋuan. A wänä kä pay diɔ̱k luɔt ɣöö ba päth bäkɛl ɛ May. Bi kɛn yɔk mi tuɔɔk kɛn kä jɛn pay diɔ̱k mɔ a wänä kä pay bädäk. Ɛ tɔt päth bäkɛl kui̱cä, päth bäkɛl kui̱cä. Jɛn dan dääk mi ci kuën kä note in cä, min cä post kä jɛn timeline mɛ kä kathɛ dee nhiam mi cä ruac kä cäŋ 23. Kiɛ ciɛ nhɔk bi kuën thi̱n di kɛ jek kä mi ciɛ jɛn bi kɛ nyɔk bi jek kɛ wanɛ mɛ. Jɛn min dɔ̱diɛn kä chapter in dhiecdiɛn, descriptions kɛnɛ meaning of the month. Ɛŋu mi lot kɛnɛ description mi ni la ɣöö nɛnɛ lat in dan in lat kɛ kɛ in kualɛ la lɔcdan. Kä ŋu mi lot kɛnɛ kɛn päth Nuäärä mi lot kɛnɛ din ŋu kä kɔn kiɛ mi lot kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ca lotdiɛn ca lat. Ca kɛ lat ni. Chapter in bäkɛliɛn, a direct answer below the Nuer month. Direct answer tëëkɛ question ti ca thiec kä ca kɛ loc. Ci bi lɛ wä an round. Question ti tɔt ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhiec ti ca thiec ɣöö nɛnɛ, nhial nhiam kä Nuäär in la pi̱th kɛ na la dɛmɛ kɛ pay di. Kä pay dan leth leth ɛ pay diɛn. Kä pay kɔc kɔc la bä jɔm ɛ kɔc kɛ jɛ ɛ pay meth. Pay la ɣööth kɛ ɣɔk ka̱n kulɛ thiec kɛn pay la ɣööth mi la luny kɛ na jɔk. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn in ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ kɛ. Ɛn ni di̱i̱ni. Kɛ very useful anyway kä education kä gaat nath. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ culture te rɛydɛ ti ŋuan. Bi ti ŋuan bi kɛ ŋa̱c rɛy dhɔaarun. Purun mi wä rom kä somewhere bi answer in bi jek. And then the last one, a conclusion, lɔ guur ruac. Tɔ̱tɔ̱ kɛn te cä lat cäŋ ɛ dan cäŋ 23 kä pay ŋuan mɛ. Kä ruɔ̱n 2006. So in tin di̱i̱t ni kɛn cäŋ wal mɛ kä cäŋ kä 26. Kä jɛn pay ŋuan banɛ ruac kä chapter 4, chapter ŋuandiɛn. Jɛn ca sign kä sign de ɛ Nuer season and the ecological orders of the life in Ciɛŋ Nath. Ciaŋ dan tekɛ rolan kiɛ ciaŋ tekɛ kɔn. Ala ciaŋ min ca lot kä ɣöö ba lat kɔn rɛy dhɔaar kä Nuäär. Tin kɔn tin cual kɛ päth kiɛ tin kɔn in tëk kɛ kɔn kiɛ tin cam kɔn kɛ bäk raar kɛ ti ci ti. Kɛ mi nhiamdiɛn cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛ dɛm nhial. Kɛnɛ koodi. Kɛnɛ kood kɛ, kɛnɛ kood nhial. Ala mi ci ɣɔw mi ci kood, kɛn mi ci ɣɔw ci ɣɔc. Min dɔŋ ɛ ɣöö dhuɔɔk kɛnɛ lunydiɛn jɔk toc. Min dɔ̱diɛn cultivation, ala ciaŋ puɔ̱r bɛɛl. Min dɔ̱diɛn marriage la fishing. And then cɛ ŋuɔɔk kä mi la cual social time. Ciɛŋ ti kɔn lat kɛ ɛna. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan dhiec bäkɛl bärɔw kɛn da̱a̱m bärɔw. Kɛ kɛn banɛ lɛ ruac thi̱n, ɛn di̱n di̱i̱ni. Banɛ nyɔk tuɔk kɛ ɛn subject, I mean, ɛn chapter tëëkɛ introduction kä tëëkɛ ending. Tëëkɛ introduction kä tëëkɛ conclusion. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r kɛ thok liŋ li̱ni, ca nhɔk ɣöö bä kuɛn kɛ thok liŋ li̱ni kɛ kɔrɛ. Mi tëë mi go̱o̱r ɣöö ba loc, ba loc. Mi luaŋ a jɛ kɛ loc kɛ thok nath. Kä mi ciën luaŋ ba bäl. Ɛn jɛn kɛ tëëkɛ ti ci rɔ liŋ kɛ thok nuäärä a gɔaa. Luɔcdiɛn la bumɛ i̱ bɛ dhow. Cä thuk kɔn loc ni wal. Ɛ jɛn mɔ banɛ wä kä introduction kɛ kuënde. Pal ji̱th piny gɔaa bi mi liŋ liŋ bi rɔ liŋ mi liŋ. Wanɛ thin tuɔk ni jɛ. Among the Nuer, the year is not divided merely for counting. Ɛ jɛn i̱ rɛy rol nuɔrä. Ruɔ̱n ka̱n a lath kiɛ clan den nuɔrä ka̱n a lath kɛ ɣöö ba kɛ kuɛn. Kɛ kuën la kuɛn kɛ ni̱n. Kä clan derɛ rɛy runä. Rather, the season from the living structure through which people organize labor, movement, food production, cattle care, settlement, courtship, and communal life. Tɔ̱tɔ̱ kɛn tekä introduction. Cärɛ mi cär kɛ tin te nhiam. Kɛ ɣöö living structure kulɛ tëk na kä kɔn kä Nuäär. Kua jɛ rialikä kɛ ciaŋ lat. Kɛ jal in jäl kɛ na kɛ jal kɛ ɣɔk. Kɛ kuän in dan rial kɛ mi lat kɛ. Kɛ kui̱ ɣɔk, ciɛndiɛn in tiɛɛt kɛ kɛ. Kɛ gua̱th ɣɔn wä na nyuur thi̱n kɛ courtship. Courtship mean, kuën dan dee kuɛn na kɛ go̱r la go̱r kɛ nyier kɛ go̱r wuni, go̱r nyier wuni. So banɛ wä kä chapter in, kä number in rɛwdɛ. Rain and the renewal of the land. This is the title. Rain occupy a central place in the Nuer ecology consciousness. It restores fertility, the soil, encourage the vegetation, enables the continuation of life. The first rain softened the ground and began the work of cultivation. At the same time, rain also bring difficulty. Travel become harder, lowland area fill with water, insect increase, and settlement pattern must adjust. Ti̱ti̱ lun kɔn ti kɔn kam nhial la ŋa̱l a dɛm kɛ nhiam piɛk min dɔ̱ŋ cä lar kiɛ ca lar i̱ ruac jɛ cä ŋee. Ɛn ɣöö nhial kun ɛmɛ ɛ ŋa̱t mi la cuali civic education ɛ jɛ lat ti thi̱n ta̱a̱ kä civic education la ɣöö ɛ class by itself ŋi̱i̱c. Kä kä mi cä kä ma raar kä ram mi liŋ ɛ bä bɛ liŋ ɛ la ɣöö liŋ ɛ jɛ la ŋi̱i̱c nath ŋi̱i̱c kɛ naath kɛ duɔ̱ɔ̱r. Päth rɛɛn in ci lar wanɛ mɛ, tok dɛm kä la pay tok la ŋa̱t la dɛm tok pay ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ mun kulɛ jakä kɔcɛ. And then kɛ kui̱c ɛ buk tuɔɔk bi la ka̱a̱n bikɛ ben kɛ ɣöö ba ka̱a̱k kɛn bi kɛn ɛ ben kuac. Ba juac ti te rɛy ka̱a̱n ni ba kɛ ruɔl ba kɛ waŋ. Ba cuap ni ba kɛ rialikä. Kä ba kuay ba kɛ rialikä. Mi thil i̱ kuay bi wä lim kɛ kuay. Kä ti kɛ kuay ŋäc i̱ gua̱a̱rdiɛn bikɛ rialikä kɛ ɣöö now bi yɛn ɛ ready kɛ ɣöö bi nhial bɛ dɛm. Cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ dɛm nɛmɛ mi ruac kɔn thi̱n i̱ a pay ŋuan kɛ ɣöö it is soften the land. Kɛ kui̱c mɔ ɛ jɛn i̱ puɔ̱nydɛ nhial kɛ took the first rain softened the ground and began the work of cultivation. Ba cultivation ba tuɔɔk kiɛ kɛ tin cä pay lat. At the same time, the rain also bring difficulties. Ɛ jɛn i̱ ciɛ kɛl kärɔadɛ ɛn puɔ̱nydɛ ben dɛ nhial ŋotdɛ no̱ŋ kɔn rik ti ŋuan. No̱ŋ rik ti ŋuan rɛy ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nuɔ̱ɔ̱r kä bi li̱ny ni kɛn kiɛ ri ciëëni kɛn. Mi nhiamdiɛn min bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ ciaŋ jal bumɛ tet. Rɛy muɔ̱ɔ̱n mi lowland, I don't know, lowland. Rɛy tap, mun mi tap. Kiɛ toc, tha̱a̱ŋ waŋ dɛɛt kiɛ toc. Area filled with water. So rɔ bi mun tap mɔ bi pi̱w bi kɛn thiäŋ. And then bi insect kiɛ kɛ min la cɔl nyi̱i̱th bɛ bikɛ bä raar kɛn kɔm diaal. Min dɔ̱diɛn, so the settlement pattern must adjust. Bi ciaŋ tekɛ na bɛ rɔɔdɛ ba rialikä a gɔaa kɛ ɣöö bi ŋuak ti bikɛ bä raar rɛy nhial ɛmɔ. Amäni thɔɔl bä kɛ part of it. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ dryness, clarity and mobility. Dryness is the season of the movement. Visibility is recognition. Food, water, recede. Peace become possible. Cattle camp began to form, and people move more wisely across the land. Yet dryness also bring heat and exposure, especially in the harshest of the month. Ti̱ti̱ kɛ cieŋ ti kɔn in cieŋ kɛ kɔn ro̱o̱ lan cieŋ cɛ lɛ a kɔn ni ti ruac ti. Diɛw ci tha̱a̱ŋdan kɛ jek, majority of us ca kɛ jek. Dɔ̱ŋ bi ka nɛy tëë kɔn i̱ ba bin dieth rɛy kam ni kɛn i̱ ba bin dieth i̱ yuath i̱ kui̱c kɛn kɛ. Ɛ jɛn mi kuan lɛ go̱o̱r kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ŋäc ji̱ raan mi di luäk na. Mi di luäk do̱r mɛ mi canɛ nööŋ dɔɔrä. Dee yɛ lat kɛ culture mi cäŋ cɛ bɔ lɔcdiɛn. Kɛ kɔr guɔth mi wä kɛ piith bi kɛn kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in ruɔ̱n na nhiam thil anar wa dhieet. Cɛ ta̱a̱ di kɔn nɛnɛ mi te yɛr cieŋ. Gaat di pee ŋak kɛn gaat di pee ŋak kɛ tëë. La yɛ rath dhieet kɛ luɔm nyiet kä bia rɔ dhiaat kɛ puɔrut kä bia rɔ dhiaat kɛ mindan ca wä go̱o̱r dɔɔr mi cäŋ kak ni ley. Mi ci gat cie ŋak cikɛ mok wä näk kä yɛn thilɛ mi cia go̱o̱r yɛn a go̱o̱r bia mok näk bä ko te ŋut di la liak la wek kä kɛ. And then bi gua̱nikun i̱ jiök gaat dhol i̱ tiri. Gaat cie ŋak cikɛ gua̱niken ci kɛn wä nak ley mi na. Bia rɔ com. Jɛn kulɛ pa̱a̱r kɛ nɛmɛ. Ro̱l an ro̱l bɛc bɛc. Ciaŋ ro̱l an bɛc dun ro̱l mi ca ji̱ dieth thi̱n. Ci bɛc da̱a̱ ŋäc ji̱. Ciɛ kɛn di̱t ni̱ni nɛy ti ŋuan kä kɔn gaat Nuɔɔrä kɛ gaat Ja̱a̱n kɛ gaat Ji̱nuŋ tin ci ben kä Western world. Kɛ Western world ca nyin kɛ diaal ca kɛ rialikä. Thilɛ nyi̱i̱th mi cam raan, thilɛ thɔl mi nɛɛni. Thilɛ di kɔ̱kiɛn ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti riɛkdɛ ni mi la cɔal accident kä ruaadɛ. Ɛ jɛ la riɛk ɔ kɛnɛ juath kɔn nak na cancer kɛ heart failure ni kɛ heart break ni kɛ ŋu. Kɛ kɛn kɔn te thi̱n. Ti̱ti̱ ti latdä ti cikɛ cup juath ni kɔn juath kɔn bä kɛ juath gööl. Kɛ ciɛŋ ni kɔn kɔn lɛ rut. Ti rot kɔn kɛ ciɛ kɛ gaat ti ŋi̱i̱c kɔn kɛ ti kɛ kɛn ti bi kɛn kɛ jiɛk bɛc kɛ lɔŋ ci raan dee lat dee ciɛŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ciɛŋ di bɛc bɛc. Kɛ ɣöö ca kɔn dieth thi̱n, canɛ kɛ rut kä canɛ piith rɛydiɛn. Kä ŋo̱o̱n dee nhɔk kɔn ro̱o̱l an ɛmɛ mi cieŋ walɛ. Kɛ ɣöö kɔn te nɛy kɛ ro̱o̱l mi gɔaa kɛ ɣöö ro̱o̱l ci ca cany. Mi cäŋ jiɛk la ro̱o̱l kɛ kui̱dɛ. Mi wä kɔn wä jiɛn banɛ wä kä number in ŋuandiɛn, cattle movement and settlement. Jal na la jäl kɛ ɣɔk kɛ ɣöth la ɣöth kɛ ɣɔk. Cattle movement is closely tied to the season, the condition of the pasture, water, insects, and flood influence where cattle can be kept and when they must be moved. During some periods, the cattle camp are broken up as the people return to the village. At other time, camp are formed again as the dry season condition favor the movement away from the permanent settlement. Nɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱ ɣɔk, mi wä kɔn wä ŋi̱i̱c kɛ jɛ nɛmɛ la lesson ciɛ mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɛ ŋi̱i̱c ni na kɛ jɛ. Mi canɛ rɔ thiec nɛnɛ paydan la ɣööth kɛ ɣɔk. Ti la ɣööth kɛ, la ka ɣööth kɛ wi̱c jam. Kä nɛy tëë kɔn la ɣɔk kɛ ɣööth kɛ including mi lotdɛ ɣɔk la ka tɔɔk kɛ kɛ ba kɛ ɣööth wi̱c jam kɛ pay wäl kɛl. Pay wäl kɛl bia wä te thi̱n nɔ jɛn bi cop pay wäl rɛw. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ɣööth wä na toc. Ɛn wanɛ mɔ la yɛn ɛ tekɛ rik ti ŋuan kɛ kui̱ juathni kɛ, I mean, kɛ kui̱ kɔmni tin kɔn tin ci bɛ raar kä loc rɛc. Kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ wee mi köödi. So cattle camp ba ɣɔk ba kä ɣöth dee wi̱i̱ni. Ba cattle camp ɣöth dee wec wi̱i̱ni wi̱i̱ ti na mäc thi̱n. Ba ɣɔk ba kä ɣöth thi̱n. Wanɛ mɔ ɣöth kä kɛ pay di mi ci question mɔ mi cɛ ben. Ɣɔk la ka, ɣɔk Nuɔrä la ka ɣöth kɛ pay di. Te kɔn kɛ gua̱th ɣöth ni da̱ŋ diɔ̱k. Ɣöth ni nhiam. Bi na ɣöth ɣöth ni jɔmni kɛ pay wäl kɛl. Pay wäl kɛl te rɛydɛ kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny kɔ̱kiɛn. Pay wäl kɛl jɛ la dier kɛ yir. Especially kɛ ro̱l an kɔn na nɛy la cɔal Gaa Jiök. Kɛ te kɔn kɛ rɛy ti ŋuan, kɛ te kɔn kɛ thuk lal kɛ thuk lɛl ti ŋuan. Bi ŋuan bikɛ jiɛn ba lal ba kɛ wä di̱i̱r kɛ wä ba rɛc ba kɛ gak yiër cikɛ bi bɛ raar kɛ wä ba kɛ cam mi mɛy. Kɛl mi la pay wäl kɛl mi nyoth min dɔ̱diɛn. Pay wäl kɛl jɛn pay nan la mi la wuth kɛ na. Kä jɛn pay la may rɛc tuɔɔk kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn te rɛy pay wäl kɛl. Kä pay dɔ̱diɛn kä bi na wä luny jɔk wi̱i̱ni kä ɛ opposite. Pay nu na luny wi̱i̱ni kɛ jɛ pay dhieec. Ba wi̱i̱ diaal ba kɛ gak kɛ ɣöö ci pi̱w cikɛ bɛ raar right now. Ci nyi̱i̱th mi di̱i̱t cɛ bɛ raar, ci kɔm diaal including thɔɔl cikɛ bɛ raar. Ci yiër muak thil rɛy ti ba lo̱ŋ kɛ ɣöö ba kɛ may. Kɛ ɣöö wäkɛ raar, wäkɛ rɛy liɛli. Lot ɣöö pay dhieec. Jɛn pay la wun kɛ na jɔk. Ci nhial dɛm tok kɛ pay ŋuan. And then kɛ pay dhieec bi ŋuɛ̈tni kɛnɛ ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni dhɔl. Bikɛ ben kɛ ɣöö ci di̱t cikɛ jiɛɛn kɛ pay ŋuan ca ka̱a̱k bi rialikä. So kɛ pay dhieec bi ŋuɛ̈tni bikɛ ben ba ɣɔk ba kɛ ɣöth dee wi̱i̱ni bikɛ luny rɛy ciini. Bi naath ɛ ready kɛ ɣöö ba ka̱a̱k ba kɛ pur. Then kɛ pay wäl, I mean kɛ pay bäkɛl. Pay bäkɛl jɛn kɔn la pur kɛ na ko ca bɛl ca ku pith wanɛ kɛ pay ŋuan. Rol ɛ wal pith na thin kɛ pay ŋuan. Pay bäkɛl ba bɛl ba kɛ pith. Ba min ba bɛl ba kɛ pur. Bi nɛy diaal bikɛ lät, bi nuɔri diaal bikɛ gua̱a̱r lat ni mɔ thil ram mi la lɔr mi rɛ nyuur. Banɛ wä kä dhiecdiɛn, number in dhiecdiɛn. Cultivation and the agriculture circle. Cultivation belong to the season of the rain. Ɣöö na la pur kɛ pay tɔt naan la ruel naan jɛn la naath pur kɛ jɛ. And the month that prepare for it. Kɛ kui̱ puɔ̱th ti kɔn rial kɛ. The first rain initiation and readiness of the soil. And the people began to prepare the land. That was, as I said before, the first rain began to rain in April. Gua̱a̱th bi nɛy diaal bi ka ready kɛ bikɛ ka̱a̱kɛn bi kɛn kɛ rial kä. Mi cäŋ ci wä ja̱l bi mal luny jɔk kɛ mi guic wä dhaŋ jɔɔr ci bi pieth bi dhɔru bi tekɛ buɔth. I̱ thaar bia lim kä nɔmɔ cä gɔaa. Bi nuɔri diaal bi loc gua̱th ni kɛn ci na jäl thin a bi luny dhɔru mɛ mi ci bɛl ku ci kɛ pieth kä ci kɛ thuk kɛ puɔr. Bi wur a loc jɔk bi loc gua̱th ku tin wi̱i̱ thin kɛ ci mieth ci rial kä already mieth gan ku. Wanɛ mɔ bi ŋut tuɔɔk, so bik na bikɛ, so you have to be sowing your seed, weeding and crops care then become a central task. Kɛ pay mɔ mi ci na pieth ba bɛl ba rɔɔth ken ba kɛ woc kɛ bikɛ pieth a gɔaa. Kä bikɛ tit ni ciaŋ bikɛ kɛr bi rɛydiɛn bi pur bi jol ti thin bikɛ woc. Nɛmɛ ɛ jɛ lat in di̱t ni jɛ nin kua lar ɣöö ci dee jiɛɛn mi lät ti kɛ bɛl. Ni mi tëëk mi dɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk kiɛ tëë ram bi lɔ luɔk kɛ lät bɛl. Ɛnɔ. This central task mi cɛ thuɔ̱k, then what is going to happen? The harvest preparation, representation or preparation or present the successful competition of the labor, the reward of patience and the restoration of abundance. Guamɔ bi naar nyɔk rialikä mi ci ɣɔw a tɔt. La thil puɔr mi pur kɛ na la dɛm ni nil. Mi ci pay wäl mi ci cuɔ pay la cual ilaath. Cual jɛ ilaath lot ni ɣän ɛnɛ pay la naath alɔŋ kɛ jɛ bi no̱ri diaal bikɛ lɔŋ kä bi pay bi bo̱o̱r bɛ ben. Mi ci bo̱o̱r mi cɛ lɛp ba ŋa̱r ba kɛ tok. So jɛn cual ɛ lath bi yu lath bi nɛy diaal lath lath gɔaa ko ci puɔr cɛ thuɔ̱k kä cɛ kä ŋɛr kɛ bɛl. Then bi ram wä gua̱a̱r min guici. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan la wec nuɔrä la jal la tuɔk kɛ thin. Pay ɛmɔ ko kɛn cual kɛ luɔr ni kɛn nuɔr cɔl pay kɛ min dan la lat kɛ rɛy path mɔ. Mɛ tuɔɔk ɔ rɛy pay mɛ ba cɔl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö pay mɛ cɔal ɛn ni lot ɣöö tëëkɛ mi lot di. Ɛ jɛn mi ni ŋɛc cä ruac kɛ jɛ kɛ cäŋ jɛ lar ɣöö ci wä kä jɛn pay mɛ. Ɛn jɛn bi kɔn wä kä number in ŋuandiɛn. No, number in bäkɛliɛn. Ɛ fishing and receding of water, ɛ don yiër kɛnɛ ciaŋ rɛc. Receding of the water, ɛ don yiër. Fishing become especially important as the water recede. So rɛc bikɛ gɔw lɔŋ kiɛ ba na luäk kɛ kɛn kiɛ ba kɛ cam ci yiër mi cɛ don. In the dry season, kɛ gua̱a̱th dan cɛ wä kööt kɛ jɛ. It reflected the shift from the wet season like a dry season adaptation. The beginning of the fishing marked a new ecological path and the different mode of subsistence. So kɛ ciaŋ dan mäc kɛ na la ŋa̱t la ciaŋ dɔ̱diɛn la ja gɛɛr kɛ nɛnɛ ci ruɔ̱n rɔɔd ri tɛdi. Ci kui̱ tɔt cɛ thuɔ̱k ki ben ni kui̱ mac ba lan ni tin kɔn tin lät mäc kɛ tin nhɔk mäc kɛ. Cɛrkɛ kak leni, cɛrkɛ mac rɛc, cɛrkɛ lat tin wi̱i̱ni. Kɛ kɛn kɔn ba lat in tɔ̱tɔ̱. Mi na kulɛ luny cäŋ. So kä title ni canɛ kuɛn mi nan te kɔn kɛ social time. Then wanɛ kä social time, ŋu mi la social time a lɛl. Kä ŋu mi lotdɛ. The Nuer season share social time as well. Some periods are more favorable for the marriage, communal celebration, travel and courtship. Harvest is the season of abundance and gathering. Early cattle camp are a phase of the companionship, and then song and youthful affection. Kɛn tɔ̱tɔ̱ social time mɔ te rɛydɛ kɛ ti ŋuan ti lat kɛ thi̱n kɛ jɛn kɛ nyin malä kɛ kɛ nyin ŋa̱a̱ri. Mi nhiamdiɛn kä jɛn social time. Tëëkɛ ti gɔw ti lat kɛ rɛydɛ mi nhiamdiɛn ɛ kuën. Kɛ ɣöö bi na kuɛn ba buɔl nyiet ba kɛ puɔt. Communal celebration. Ba buɔl nyiet ba kɛ puɔt kä ba nyiet bä ba kɛ mɔt thi̱n, ba kɛ mut, ba nyiet bä mut, ba kɛ mɔt thi̱n. Rɛy kuën tɔ̱tɔ̱. And then travel kɛ kui̱ jal bi na jal bi nɛy diaal tin go̱o̱r kɛ jal bikɛ jal. Cärkɛ nɛy ti ca lony kɛ thiec in kɛ ɣöö ci lät cikɛ thuɔ̱k kä ci nhial. Ëë ci ɣɔw thiäŋ kɛ tɔt i̱ ci wä ci ɣɔw kööt. And courtship, courtship lut ni wä nɛnɛ. Mi dɔ̱ŋ ca yɛ gak piny ɛ kän yɛn a kän rɔl rialikä. Guamɔ kɛ ci ɣɔw gɔaa bi wä wi̱i̱ni ro̱l diɛn wi̱i̱ go̱r nyiet. Kiɛ wi̱i̱ ɣɔk go̱r mi tëëkɛ yan mi go̱r kiɛ ti kɛ go̱o̱ny mi wi̱i̱ thi̱n kiɛ ti wat ku ti wi̱i̱ guil. So bi jiɛɛn bikɛ wä lat kɛn tɔ̱tɔ̱. And then nɛmɛ harvest in the season bɛl ti la ŋɛɛrkɛ. Kɛ jɛn season mɔ lot bi ɣɔw tekɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t. Bi nɛy diaal bi lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ɣöö ci mi̱th cikɛ ro̱ŋ. Thilɛ ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kä ram ɔ. Ɛn ni mi ci ka̱a̱kun mi cia tekɛ pi̱w, mi cia dhɔrun mi cia däk pi̱w. A lo̱c cɛ bɛlkun cɛ kɛ bo̱r kiɛ cia tekɛ rɛɛth. Then bia wä lim gua̱th ni kɔ̱kiɛn ba wä moc kɛ bɛl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä ɛ cäŋ näk buɔth na kɛ cäŋ kän puur kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ la nɛy diaal riɛŋ kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Thil ram mi la buɔth a näk. Te di banɛ cop kä conclusion kä jɛn chapter 4, chapter 3 jɛn ɛ cop pan kä jɛ. Nɛmɛ chapter 4 ku la go̱rɛ bä kuɛn kɛl kɛɛl kɛ gua̱a̱th bi lɛ ben ɔ. Bi Kuoth nyuuth ɔ bä chapter la chapter in dɔ̱diɛn bä nyɔk mi mat jɛ thit kɛ bä kɛ luay kɛɛl bikɛ wä kɛ kui̱ päthni. Kä conclusion kiɛ kä guut ruacdan mɛ, the Nuer season from the living farm work of existing. Rain renewing the earth quick and beginning the work of cultivation. Dryness open the way for movability, fishing and cattle camp life. Transitional period connected one world of activities to another. Lot wä cɛ kɛ nööŋ kɛn diaal kä ti kɔn ca lat kɛ rɛy run nɔmɔ. Ti lat kɛ kɛ tɔt kɛ ti lat kɛ kɛ mäy. Lot wä mäy puɔ̱nydɛ tëëkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ gurɛ ni jiɔm. Jiɔm kɛnɛ mäy ɛ kɛl. Kä jɛn bä ta̱a̱ kɛ rɔ kä mi tɔt. Bi tɔt kɛnɛ ruel bi ka kɛl. Te tɔt kɛ lätkɛ kä te mäy kɛ lätkɛ. Te ruel kɛ tin kɔn latkɛ thi̱n kä te jiɔm kɛ tin latkɛ thi̱n. Gua̱a̱th lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ jiɔm. Kɛ jiɔm ba bɛl ba kɛ ŋɛr, ba ŋa̱r ba kɛ tuɔk, ba ɣɔk ba kɛ ɣöth. Kä pay wäldan ɛ jɛn la puɔt kɛ buɔl nyiet kä jɛn la nak kɛ ɣɔk, ɣɔk kuth ni tin la lam kɛ kuth nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɛn kɔ jɛn dan la mi la kɔaŋ tin la tuɔk kɛ kɔ ba kɛ muɔc piny. Ba dit ba kɛ cɔl bi na ben dhɔr ŋak bi na maath kɛ kɔam lɔc na tɛth. So jiɔk ɛ gua̱a̱th tɛth ɛ lɔac and then kɛ kɔr bi na cuɛ ɣöth wi̱i̱ni bi na wä mac wi̱i̱ni. Pat kɛ buɔl kä ŋar na mi ci pay dhiec mi ci cop. Mi ci pay ŋuan mi ci cop. Bi di̱t wec bikɛ rɔ ri̱t. Ba bɛl ba kɛ bɛ rialikä, ba ka̱a̱k ba kɛ bɛ rialikä kä bikɛ peth. Bi ŋuɛ̈tni ben kɛ pay dhieec kɛ ɣöö cɛ kɛ thɔr kɛ pi̱w. So bi na luny dee wi̱i̱ni wi̱i̱ kɔn kiɛ tëkdan in ca lat. Ɣöö tëk kɔn kɛ ɣöth kɛ kɔn nuɔɔri. Ci ɣöö kɔn nuɔɔri ɛn i̱ ram mi tekɛ ɣɔ̱k la ba ɣööth. La kɔn ɣöth kä diɔ̱ɔ̱k kɛ jiɔk kɛ ŋa̱t kɛ ruɔ̱n. Tɔ̱tɔ̱ ca kä dɔk mɛ te do̱ jɛn tëk kɔn nuɔɔri. Ɛn wi̱c min gɔaa kä ɣöö ciɛrkɛ mi naan kualɛ go̱r ɣöö banɛ kɛ liŋ kä nɛy ti nhɔk kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɔn banɛ ŋi̱i̱c kɛ ciɛŋ kɔn. Kɛ ɣöö wec te nɛy tekɛ ciɛŋkiɛn, te nɛy tekɛ ciɛŋkiɛn. Ciɛŋkun cäŋ jiɛk kɛ la yɛn ka nhɔk kɛ kɛ tin kɔn ca dieth yɛ. Kä min kulɛ gɔaa lɔŋ ɣöö canɛ te kɔn kɛ päth kɔn nuɔɔri. Ti ciɛ kɛ päth liŋ li̱ni ti̱ti̱. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ päth puɔ̱nydiɛn rɛy wi̱i̱ kɔ̱kiɛn dak kɛ thilɛ kɛ. Cual kɛ pay kärɔa ci mi la kɔn ciöt pay diɔ̱k, pay ŋuan, pay dhieec. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ cɛ kɛ jɛn ciöt kɛ jɛ lamni. Kä liŋ li̱ni cɔl kɛn kɛ ciötkiɛn. Di yɛ lar March, di wee April, di wee May, tekɛ kɛ ciötkiɛn. Ɛ jɛn ku nyan thɔn lɛ kuɔk kɔn. Ɛn wun ɛnɛ banɛ päth kɔn ŋa̱c kɛ ciötkiɛn. Kɛ ɣöö tɔ̱ kɛ päth kɔn kɛ pay wä rɛw, I mean kɛ pay kɛl. Pay kɛl la ɣöth kɛ naar wi̱i̱ni. Nɛy la ɣöth wi̱i̱ni kɛ pay kɛl kɛ ŋa̱ni kɛ män. Ci ŋuɛ̈tni ca ɣɔ̱k naŋ kɛ pay wä rɛw kɛ ɣöö ŋot ɣɔw tëëkɛ dhiec. So bi män lɔ ɣɔ̱k pay kɛl kɛn pay wä rɛw, bokɛ thuɔ̱k pay wä rɛw. Ba tëc ba kɛ wä la̱t. Tëc tɔ ci naath te thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi bäär kä la ka la̱t kɛ nak kɛ nak kɛ la̱tdiɛn. Mi cɛ pek kä ɣöö ci pay dhiec bɛ ben bi na ɣöth ba kɛ däk wala nuɔ̱ɔ̱r la kɛn tëc ɛ däk mi ɣöth kɛ däär wi̱i̱ni ca ka ba̱ny piny ba ben jek kɛ thaar ka thaar. Ɛ jɛn ɛmɔ lot do̱n ɛnɛ ɛ ro̱l mi but ji̱ kɛ jäl kä nin kɛ thi̱n ro̱l lan. Jɛn dan in ca ŋi̱i̱c kɔn kä jɛn culture kä kɔn. Ɣän ni pay kɛl la cual kɛ jɛ tiöp. Kä cual jɛ tiöp thar pɛt. Ba pɛt ba cɔl la pay rɛw. Pɛt cual jɛ pɛt kɛ kui̱ ɣöö pay mi leth leth. Tiöp cual jɛ tiöp kɛ ɣöö tiöp puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛn tiöp in kual cɔl tiöp in di̱i̱t in kula pay wä rɛw kɛnɛ tiöp in kula tiöp thar pɛt in kula di̱t ni jɛn. Lot ɣöö kɛ päth la cual kɛ tiöp, ɣöö jɛn päth tɔ̱ ci naath nen kɛ gɔaa kä jɛ la tëëkɛ kac ŋuäk la tëëkɛ kɔc mi di̱i̱t. Kä bɛ tekɛ jiɔm. Ɛ lo̱ mi rol mi gër kɔn thi̱n kɛ thurbiɛɛli. Dee jak lar kɛ bi na gɛɛt kɛ speed mi tɔt kɛ ɣöö ci naath nen thi̱n kä la tëëkɛ tur. Kä tëëkɛ tuɔ̱k mi te thuk yiëër mi ci ca ciöt ɛ ɣɔk. Lot ɣöö jɛn min cual jɛ tiöp kɛ jɛ ɣöö ci ɣɔw ɛ tiöp tiöp. Jɛn mi cual kɛ jɛ tiöp. Kä päth da̱ŋ rɛw kɛ tiöp ni kɛn diaal, tiöp in tɔt kɛ tiöp in di̱i̱t. Ba tiöp in tɔt kul cɔl tiöp thar pɛt kɛ ɣöö bee kɔr ba guɔ̱ɔ̱r ɛ pɛt. Pɛt bɛ cua pay rɛw. Banɛ pay diɔ̱k ba cɔl duɔ̱ɔ̱ŋ. Pay ŋuan ba cɔl guak. Pay ŋuan te kɔn thi̱n cɔal ɛ guak. Ba guɔ̱ɔ̱r ɛ pay dhiec, pay dhiec ba guɔ̱ɔ̱r ɛ pay bäkɛl mi cɔal kɛ, pay bäkɛl cɔal ɛ koor nyoot. Reason ɣöö cɔal jɛ koor nyoot kɛ jɛ ɣöö jɛn pay la bɛl piith. La dɛmɛ yo̱o̱y kä bɛ ji̱i̱th, bɛ dɛmɛ yo̱o̱y kä bɛ ji̱i̱th. Lot ɣöö ci Kuoth cak kɛ ɣöö jɛn bɛ bɛl bɛ kɛ piith. Ɛ jɛn cɔal kɛ jɛ koor nyoot, ɣöö koor nyoot ɛ mëë te nyuɔt nyuɔt mi ci, mi thuk, mi jiɛn kä bee kä wee inɔ. Guak puɔ̱nydɛ ɛ te kɔn thi̱n ɛ jɛn pay la juaac la ka guak kɛ jɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö la kɛn ti cuŋä kɛ mäy, then bikɛ guak kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ci cop. Ba juaac tin kɔc, tin tiɛɛni kiɛ tin bi do̱ny ba kɛ gui̱ny kɛn. Ɛ jɛn the same thing kä human life, kɛ ɣöö cɛ kɛ cak kɛn ŋɔak diaal. Ala ɣöö do̱r in di̱i̱t bɛ jiɛɛn, bi do̱r in tɔt bɛ gua̱a̱th bɛ guɔ̱l. Ba la̱t ba lɛ jɔk mi la̱t kɛ jɛ nɔnɔ. Mi män kɔn nɛy ti cɔl nɛy ti ca cak kɛ Kuoth ti la naath ti. Bi do̱r in di̱i̱t bɛ ben, bi do̱r in di̱i̱t bɛ wä bɛ li̱w. And then bi do̱r in tɔt bɛ gua̱a̱th bɛ guɔ̱l inɔ. Ɛ jɛn ku la mi la cɔl life rotation. Tëë kä juaac, kä tëë kä rɛc, kä tëë kä everything. Bi juaac tɔ̱ bikɛ guak, ba kɛ cɔl guak, kɛ ɣöö juaac cikɛ guak kɛn diaal ni. Ci rɛl, ci thiɛ ku thuŋ ben camɛ kä piny kɛ ɣöö bikɛ rɔ loc ala mineral. Banɛ wä kä mi la cuali duet, duet ɛ ɣöö mi la duatdɛ ɛ jɛn la pua̱a̱r la ra maat kɛ nhial. Bikɛ rɔ maat nhial ba kulɛ wee duet ɛ ɣöö duatdɛ jɛ, duatdɛ jɛ, duatdɛ jɛ wee bä puɔ̱ɔ̱r kɛ mi mat kɛ rɔ, mat kɛ rɔ. Kä pua̱a̱r ɛ rɔ luɔt kɛ ni ɣöö, luɔt kɛ ni ɣöö bikɛ nhial kulɛ jakä ɣöö bɛ ben. Iyɔ mi ci gua̱a̱th cu ben bi nhial bi cu dɛm. Kä ba ka̱a̱k ba kä pith. And then ba yo̱ lip ni bɛl kɛ bi riaŋ bɛ tuɔnɔ. Gua̱a̱th mɔ kä chapter 4. Jɛn ban pek thin ɛn walɛ kɛ la go̱o̱r jɛ ba kuɛn ni check. Kɛ ɛ lesson mi ci class mi ci gua̱a̱th thok ba nɛ kɛ ba lɛ nyɔk mi lɛ kɔn. Ɛn jɛn mɔ lot jɛn kɛ dee rɛ gɔaa kɔn nɛnɛ. Mi ŋäc kɔn nyin rolan. Cäŋ ci kɔn kɛ bi ŋa̱c kɛn diaal wä ti tɔt dee raan kɛ luɔ̱ŋ kɛ bɛ kɛ nööŋ. Dee kɛ lat so run. Kɔn rol mi wä walɛ pek thin la rol lan bä kɛ gɔaa kɔn rol wuni mi piny dan wuni mi ci nɛy diaal wi̱diɛn cɛ jiɛk thil ti go̱o̱r kɛ bal ŋa̱c. Kä ta̱ ci na ben kä turuk ni kɛn päth ruacɛ thin te kɛ kɔr gua̱th mi wä ben. Mɔ ciɛŋ wä gɔw ba kä ŋeec rɛy duël gɔr kä primary school la. Kä thok nuɔrä, kä thok nuɔrä ba ŋeec kä class 1. Wänɛ class bäkɛl wä dee ba kä ŋeec kä class 1 kiɛ kä class 2. Wä ba go̱r ba kä learn kɛn ba ka kuɛn kɛ jɛ mi kuɛn kɛ thok liŋ. Ɛn ni banɛ tekɛ mal ci ruacdan thuɔk ɛn dämandun kiɛ guurun ni Bol Bol Rɛy Bol wut mi te buɔ̱m kɛ luth kɛ nhök kɛ pälikä, wut mi diɔk ba̱ny wi̱c cak kɛ wee mal nath kɛ nhial mal. Ci ruacdan cɛ thuɔk. Ni nɔ.